nini khano ang bo sano, nokhani tal khagwi nono riwano. Hinu nono o naithokti, akhlarok bo hinu nono o kormoti. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ani cake radi, ang chadi puila. Jotono lamsogo hai ani vlog o, tini vlog hwnkhe belai no special, chini group ni, dance group ni birthday, Siyari ni birthday, tabuk chwng thanglai tongo, lama o phaijak already, lama o thangkheno vlog sama khaikha ang, tamo bagwi hima khe yang gari o gan tamjago, aboni bagwi ang voice record ma rikha, aboni bagwi. So, naitongni paiyasak first to last. Sokpaikha, tabuk sokpaio. O hakchalma, onek hakchal khe gari chwng tabuk berai tabuk thangwi tongwi ko himlaiwi. Biko hai. Ani kun chaya kwrwi, aya. Aya. Ani kun chaya kwrwi. Happy ba hai. Happy birthday. Cake naigadi bo. Mombati kaisa kairi la ro. Mombati la. Naithok cake bini obo, buini swlai cake. Heda. Mombati. Cake. Teisa dam tu kaisa. Sala bidi, bidi. Belai dam kha. Tata ralanya. Hai, cake nai. Tong video khai no. Hey, who got it? An phula ha. Cherai. Hero. Ha. O phul hala do. A moduti. Jiri, jiri, jiri. Tongo di. Eliza, Eliza ko. Marcia. Tongo de, tongo de. Tang ke metra ke tang ke mas ja char gya la bo. Rade. Ya chak chak kha ga khati. Happy birthday. Tum phukhani ta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ani cake radi, ang chadi puila. मेरे को जाना पड़ेगा, मेरे को जाना पड़ेगा, मेरे को जाना। Ta bwkha bwtha din ro. Cake sidra ro, sidra ta ma chai ma kha paijak. Bwtha khe nang cake sidra ro. Jiranya. Matam snai thoko. Rom de kaham khe hai. O sakano. Mo rom kadi na. Sakano. Cake se na. Nang ta sariya. O bisingni khursa jang kiring saya. Ang kiring thai. Belai gana gana. Buini tongmani bara ta tuda ang kosto. Oh mayo, mayo, maro sukana khadi. Tamo wngkha birthday girl Siyari, tamo wngkha, oh mayo, sayan bo tamo sarkha aswk. Oh mayo, ma wngkha khe salaimani kisa. Ang tai sab sab tong naidi, yango sab sab nokno phunukgo naidi. Sab sab sinjak bai khe, oh. Already ko jotono tini kaisa chwng tini. Ta khe bo bini ma no cake tugui charikha, abo khe bini ma naidi. Tabuk jotono cake tubui nai. Ang le chaya tabuk, ang last o chanai. Tamo hima khe ang video khai nango. Ani sab sabo mwnai Eliza, mwnai Modu, jotono tongbaio. Bini yong song, bini nana song tong khe bwskango achuk laijak kusu. Tongthotok khe kusu. Tabuk khe borok cake sir tongkha, naidi mwnai Eliza no bini ma mwkhang belai mwchang liya hinwi, bono cake sir lagina sili tongbaio iko. Aswk nana song tongo. Ani vlog o kakha bwlai nang lachi sama rok. Ayo. Thwinai tini ang neno. So, 1 lakh views na toni. Juice kana. Juice kana toni. Ai, sar di. Hai. Adi. Sain bai kaisa comment khe bo bai cake chana di ko. Suani bolo bono tini ekdom. शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। Jeng khai tongo hi. Berma sogwi tongo. Din thoknai kusu. Hola, no di. Ai, ang se thango tebo. Bisiring yang kai. Sira Montu sang, Montu Kali sang. Nah de. Ni yak beram na hama kamo. Nah de. Sai tam sar banya hano borok ta. Musung ni sarte ha. Kere, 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 kere. Musung ni sarte. Borok ni ta hedi bana. Boli churiya. Hati bema khang hoja na gadi. Ma gano tam dak. Finishing obo no vlog ani. Bude, bude, habar phangkata bude bang. Phacha do phano do ang khai na kusung kuya. Habu sidara. Phangkata bude kento ke ra. One, two, three. Action. Hor kaham do. Finishing vlog ani omo nai. Tata. Ang tam se. Ani vlog se, vlog se. Ani video no naimani bagwi belai no hambai ma rikha norokno. Like, share, comment, subscribe khaina ta pokdi, amsano hambai.